Görüşme şakırladı. Oburcan Abdulaziza. Alem Kırma Komandası Özbekistan Respublikası. Dostum Turgunov. Yarışı alanının kızıl burçla şakırladı. Ruslan Mırsatayev. Kazakstan Respublikası Kırma Komandası. Yarışı alanının көк бұрышының бұрышы қалқаралық дәрежедегі спорт шебері 2017 жылғы Өзбекстан Республикасы чемпионатының күміс жүлдегері Достон Тургунов. Әлем құрама командасы Өзбекстан Республикасы. Yarışı alanının көк бұрышының бұрышы қалқаралық дәрежедегі спорт шебері Пекин Олимпиадасына қатысушы бүкіл әлемдік көк сериясының жеңімпазы Руслан Мырсатаев. Қазақстан Республикасы құрама командасы. Желаю удачи, слава. Қазақстан! Бакс! Раунд 1, бірінші раунд. Жеңіске бірінші раундта техникалық нокаутпенен қызыл бұрыштағы боксшы Руслан Мырсатаев жетті. Қазақстан Республикасы құрама командасы
Қойсанай көзетер қағайым.